Un felis, felis, felis atardi. Anto bon bini den otro edicion di Den Cayente di Wega. Manera bo custumbra ultimamente nos ta bin conversando riba varios topico relevante di deporte aki na Corsou, deportistanan na Corsou. Y awe nos ta bay papia riba nos structura deportivo. Nos structura deportivo. Nos tur sa e realidad di deporte aki na Corsou. Practicamente pa trae un campeonato local I òf selekshonnan bai afó, un palabra bo ta tende. Nos tin 30, 40 aña ta tende. No tin sèn. Sèn, sèn, sèn. Pero kon nos por kambia esaki? Pa papia riba esaki, awe nos bai papia ku Leonard Angela, Dirigente deportivo pa hopi aña kaba den softball, e ta ex presidente di federashon di softball, e tin su ekipo Phoenix tambe ku e ta na kabes di dje. I huntu kuné den pasado e tabata na Hulanda, el a el a ser rekonosí ku e struktura di deporte, laga nos bisa asina aki, di topsport i kon esaki na Kòrsou por ta posibel pa nos implementá. Leandro, danki pa aseptá nos invitashon. Nos tin basta rato sin kombersá. Un tópiko ku abo a bin ta papia hopi di dje pa último, bo ta bisa kasi dies aña ku bo ta komo dirigente deportivo aki na Kòrsou, e parti di struktura deportivo aki na Kòrsou. Awor aki nos ta na binti 26. Unda nos ta segun abo? Bon, bo pregunta, basta ku pregunta basta kompliká, kayente, e ta mustra simpel, pero ami ta bisa bo ku segun mi nos na Kòrsou aktualmente nos no tin ki prua di e parti ei. Mi bisa bo dikon. Bo a menshoná den bo introdukshon parti di tòpspòrt. Ami no ni ke yega einan ainda. So enkele einan bo tin ku yega si bo ke papia over di kompetí den region Centroamericano del Caribe, Panamericano, einan topsport of ya bo no ta konta. Pero mi no a yega einan ainda. Nos tin ku ta kla Den 2026 aki, anto mi ta bisa nos tabata inanan hopi aña pasá, pero awor aki nos no ta niun kaminda pasobra no mester ta kla e kiko ta e diferensha entre deporte kompetitivo i esun rekreativo. Kalili, awor aki na Kòrsou ami ta den e kos mi ta praktikamente nos ta bua tur kos den otro. Kamendi nos no tin un Laga nos bisa tin un definishon kla riba mundu, tur kaminda, tur pais, laga nos bisa ku ta respetá e deporte, definishon kla entre deporte kompetitivo i esun rekreativo. Pero na Kòrsou a bira ku nos ta meskla tur e kosnan den otro, anto nos ta pretendé ku nos ta bon bezig ku deporte na Kòrsou akinan. Locual bo bisa ei anto mi ta corda den pasado abo ta bo no ta papia djis bo papia bo ta para ta locual bo ta papia mi ta corda bo tabata tin na diferente tempo bo ta presidente pa cu e fast pitch masculino bo tabata bo a para trae dje ey nos tin cu respeta e e deporte den e caso ei ta Fast pitch masculino, tambe como esun na cabeza den seleccionnan di fast pitch femenino tambe bo a para den bo ta pero hopi hende ta bisa no dikon Leandro ta hasi fafelu e palabra Leandro ta hasi fafelu laga e ko bai pero si bo laga e bai bo tin awor ke realidad ku nos tin ku basicamente mi ta usa softball como referencia softball Awor aki nos tin 19 sin softball kompetitivo, fast pitch na Kòrsou, ku básikamente na Kòrsou softball rekreativo ta mas praktiká ku softball kompetitivo. Sí, no, klaro. Anto nada malu den esei, pasobra e base di un komunidat salú Ta moveshon. Ta moveshon. Anto ta esei e deporte rekreativo ta para pa. E deporte rekreativo ta para pa disfrutá i moveshon. Ta bende pa fe chikitu te grandi. Den veterano bo a bira bo a stòp ku esun kompetitivo bo ta sigui pasobra bo mester keda moveshon. Ta esei ta tene bo pais salú tambe. Pero e punto principal ta cabinda cu bo ta para mira cu no den softball so, pero no cu den dje, laga nos bay cue specific esun cu ta den dje cu nos a cue esun recreativo hacié competitivo of como si fuera ta esey ta esun competitivo, ta ideanan ta hinca tur esfuerzo casi pa nan por laga nos bisa mata esun competitivo. Basicamente esey ta pasando. Exactamente. Anto esey ta malo. Dicon esey ta es cos malo pa long term? Pasobra mañana djos ke ora esun competitivo no tey mas, automaticamente esun recreativo tambe ta bay sinti efecto. Pasobra basicamente ta esun cu ta den su fase, laga nos bisa, pa retira, ta e ta bay cuminsa recrea haciendo e deporte. Of esun cu eigenlijk pa motibo of otro a stop esun competitivo, ta e ta esun pa bay duna un tiki biba. Un hende cu no sa nada nada di deporte of no a move nunca, no ta bay haci ni esun recreativo. Bo comprende? Ta esun cu haña e base di e deporte, sea ta softball of futbol, el haña e base, ta e ta bay sigui recrea ideanan na momento cu e tuma e decision cu e no ta haci mas esun competitivo. Anto, Pa mi por hasi e definishon mas duidelijk, e kompetitivo, e mentalidat òf laga bisa e definishon di un deporte kompetitivo ta prepará i presta. Anto, kontra e tòpnan den Eksaktamente, prepará i presta, pasobra sin preparashon bo no por presta. Anto esun di rekreativo ta Moveshon i disfrutá. Enton esei ta e diferensha, e definishon duidelijk ku nos tin ku kuminsá habri nos wowo i pone tur kos den e hòki ku nan mester ta, duna tur dos e balor ku nan meresé. Anto djeinana nos por sigui bou òp bai dilanti. Pero na momento ku nos ta buha kosnan den otro, nos ta keda chambuká manera nos ta chambuká na e momentunan aki den deporte en general na Kòrsou. Bo sa, bon ku bo a trese esei, anto mi ta mi ta bruha un tiki mas, mi ta lora e bòl un tiki mas awor aki pa bo, ku dado momento lòs for di esun rekreativo, esun kompetitivo slash tòpspòrt, último dékada Nos haña nos ku e realidat ku awor ku asta grassroots, deporte hubenil, ta hinka den ekuashon ku basikamente awor ku e ta un tutu kompleto pasobra tin hende ta brua deporte hubenil, grassroots, ku esun kompetitivo ku tin asta bata hende ta bisa deporte awor ku pa nos tin nos Little League ta destakando, nos tin otro liganan tambe, RBI, Kyle Ripken ku ta Pony League ku ta hasiendo bon. Nan a kuminsá, dor ku nan tin éksito, nan a kuminsá asosi'é ku deporte kompetitivo, topsport, kual ta un bruashon di marka mayó, pasobra grassroots e nòmber mes ta bisa, ta kaminda e e raisnan bo ta kuminsá pone raisnan pa e mucha kompetí, kana yega den un, nos bisa si nos den un struktura sano, kana yega pa e por bira mañana un topsporter. Dus Pero awendia bo ta un hende tin biaha un dirigente mes ta bisa bo no tal y tal deporte hubenil ta un top sport. Anto einan bo ta haña e problema ku nos tin ta bira ainda mas grandi pasobra awor e probashon ta ku un hende no por asosia kiko ta deporte kompetitivo mas. Sí, sí, esei ta un punto hopi krusial, ta parti di eduká nos mes, profundisá den e materia, anto nos tin sufisiente hende na Kòrsou ku sa e materia, sa e diferensha, pero numa nan ta bin hopi tiki dilanti pa por eduká. Bo Anto esei ta, wak, i nan nos tin kuminsá, e mindset i sa kiko nos ta bezig kuné na tur nivel, tantu na nivel, laga nos bisa, lokal, anto ku na nivel nashonal. Ke men di lokal mi ta papiando di nos papia di Little League, kesenan, bo tin boso bario, kesenan, pero nivel nashonal ora bo traha bo selekshonnan di pais, bo mester por sa e diferensha na unda unda nos, kiko ta e diferensha. Anto Mi a bisa bo den kuminsamentu ku mi no ta bai ainda na topsport. Pasobra esei atrobe ta un otro nivel. Bo comprende? Mi kier a tene simpel, pero nos a yega nan. Mi kier a tene simpel na e parti recreativo y esun competitivo caminda nos mester por realisa kico ta e diferencia pa nos tin e base. Enton un bes nos tin e base, bo tin e parti di competitivo cu inannan nos tin cu bay desaroya pa wak cua ta e, laga mi bisa, e disciplinanan ku bo ta bay focus riba dje komo un isla chikitu ku su rekursonan, kua ta e disiplinanan ku bo ta bay merk an komo top sport, laga mi bisa bo ta bay inverti den nan pa nan por yega na nivel pa bo ku nos por yama nan un top sporter. Si no, òf bo tin ku tuma un desishon, bo ta bisa bo sa ke ta pasa, mi ta yega te akinanan, anto mi ta bay buska un manera ku mi ta buska netwerk ku Merka, Por ehèmpel, pa skol, anto laga nan bai desaroyá mi hungadónan komo topsporter riba nan skolnan na Merka òf na Hulanda. Merka ta mas serka. En ieder geval, bo ta desaroyá si bo no por hasié. Pero bo mester tin un vishon si Ki bo ta hasi? Kiko bo ta hasi. So, si no, nos ta keda drai den e sírkulo visioso. Lili, tres aña pasá, mi bai mas leu, kasi dies aña pasá, Ku softball m'a kuminsá ku un trayekto. M'a kuminsá un trayekto pero ku un plan di largo plaso. Kiko ta pasa? Ku si op gegeven moment bo no tin e base di e vishon kiko unda bo ke yega aki dies aña ku bo deporte, no ta piando di otro aña ey ban tre, no, aki dies aña si bo no tin e base ey bo ta keda drai den un sirkulo visioso pasobra bo ta keda yega tur bia hè nèt nit, hè nèt nit òf presta malu òf un bia den den seis aña pa kohe un titulo. Bo tin ku kuminsá desaroyá un struktura kaminda ku bo no tin ku pensa riba e talentonan di awor aki solamente, bo tin ku usa nan komo bo trèker pero bo focus mester ta riba I nan nos a bini riba bo fundeshi ku ta e grassrootsnan, focus riba nan pa nan por kan dal e trapi, dal e trapi, sali di rekreativo bai kompetitivo, sali di kompetitivo drenta topsport pa bo por yega. Anto asina bo ta bin yega bek na e loke ku bo ke. Si no, mi ta bolbe bisa Mi a bisa bo den entrevista anterior ku aki tres kuater aña nos ta papia mesun kos atrobe, nos ta diskutí mesun kos atrobe pasobra no tin un vishon kla, anto mas erger no tin un definishon kla pa nos na Kòrsou e diferensha di kompetitivo ku rekreativo, nos ta buka tur kos den otro, rekreativo ta esun mas popular aktualmente na Kòrsou pasobra si bo wak ora tin wega beisbòl kompetitivo, basketbòl kompetitivo, vòli kompetitivo. Tamen e kosnan ègt kompetitivo nan ei, bo ta mira kuantu fanátiko ta bini, pero ora bo tin esnan rekreativo, komersialnan, bo ta mira diferensha ku e tin mas hype, mas tantu kos. Anto, anto einan bo ta bo ta mira duidelijk ku hey, tin un, laga bisa, un inkla, in, laga bisa, inkapasidat pa por rekonosé Ku tin un diferensha entre nan dos òf nos ku ta den fil di e parti kompetitivo no ta hasi sufisiente esfuerso pa trese e klaridat ei. Entonces esei tambe ami a kuminsá pensa den e direkshon ei. E e laga bisa e fayo ta sin tantu ku nos tin un huiswerk hopi grandi pa pa traha riba dje. Mi ta mi ta di akuerdo ku bo, anto mi ta bai mas leu ku bo ku mi ta kere ku e vishon ku bo a menshoná i mester mará ku meta tambe, ku un un plan di a largo plaso ku bo ta para esaki ta mi vishon, mi tin e metanan aki anto kada bia ora bo ta kana bo ta kuminsá vink pasobra bo a yega na e meta ei, bo a trapa e. Pero nos no ta haciendo awor aki. Mi ta mi ta corda mi ta tin un conversacion cu Christine, e presidente di FDOC. Nan ta trahando hopi duro. Manera bo bisa e parti ei tambe di ah bo tin cu bo tin cu corta den e circulo cu a cana diferente tempo caba asina pa bo por bay. Y e ta keda un reto pa pa nan pasobra FDOC Tin ku drei un kos ku tin, nos bisa, algun dékada ta drei un manera. Awor, Leonard, papiando e otro banda di medaya di henter e situashon aki ku nos ta, pasobra den realidat nos tin ku tresé dilanti. Hunga rekreativo a bira ku tin su benefisionan laboral, pa hende ta traha pa un kompania, e kompania ta un kompetensia di software di rekreativo, pero awor Caminda ora e tin hunga pa su seleccion anto abo abo sigur sa di esaki bo abo como cabes di seleccion a bibe sacrificionan tin bia bo ta bera vakantiedagen bo ta bay hunga pa seleccion di Corsou bay ta zwar ora bo yega efo sèn ta yega bo cumpra tur como mester bo mes tin bay saco como dirigente of tin bia hasta como hungador e pida ey mi ta kere ta un algo cu I nan, los for e dirigentenan, e esnan ku ta ku ta krea e, vamos bisa, esnan ku ta na kabes di, ban bisa, deporte na Kòrsou, esei ta un huiswerk pa nan tambe, pasobra mientras tanto e e rekreativo keda ku benefisio kompará ku esun e topsport, E ta keda un clash ku lamentablemente un guera ku bo ta bai pèrdè bes tras bes. Wak, bo sa Kalili, ami state esaki, e deporte rekreativo pa ami e tin hopi benefisio, anto e mester keda asina hasta por ta e mester bira mas mes tambe. Dikon? Pasobra bo pais en general mester keda den moveshon. Bo comprende? Bo pais mester keda un vision. Anto, apunta nos a focus tin riba softball, pero tur cos. Canamentu, awor bo tin padel, kimen tin hopi cos. Bo mester keda un vision. Veterano, kimen. E mester keda. E iniciativanan cu tin den e parti di recreatief, pa ami, nan mester keda pasobra mas hende den movecion, mas miho. Pasobra no ta tur hende por haci competitivo. Exactamente. Rond mundu e percentahe di hendenan ku pa hasi deporte kompetitivo Ta chikitu. ta hopi chikitu. Hopi chikitu. Anto Kòrsou no ta un eksepshon. Dus bo mester pon laga e plataforma i pone plataforma pa e deporte rekreativo ta mas aksesibel ku ta posibel. E peliger ta ku bo ta mira dor di e ku nan ta mix nan den otro ku hopi hende ku Tin e drempel ku no por yega e deporte kompetitivo. Awor aki nan por den rekreativo tampoko, pasobra praktikamente den e parti rekreativo ta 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 hungadónan bo por bisa nivel haltu ke kon nan aki ta move den nan ku di ehèmpelnan di tornoinan di komisario di ántes kon e tabata ta. Ku reglanan estrikto kuantu si, kuantu no, anto bo ta haña hopi trahadó ku eigenlijk nan sa kua banda nan bisti wante, pero nan ta bai gosa, enjoy, pero awor aki nan no ta durf. Si, nan no ta durf. Dikon nan no durf? Pasobra e kompetensha a kambia, el a bira kompetitivo, anto esei ta e peliger ku bo ta bo ta hasi e sirkulo bèk chikitu ku ménos hende Ta haña chèns di moveshon ku no esei ta e meta prinsipal di deporte rekreativo. Dus ami na mi banda mi ta bisa hey, bin ku mas inisiativa, baha e drèmpel mas tantu hende ku posibel hasi e parti rekreativo ei, kompanianan tin ku abri nan wowo ku hey tende duna mas tantu trahadó e oportunidat dor di baha e drèmpel ei. Anto esnan ku laga bisa tin e nivel, tin e talento, Crea un structura pa nan cu Ta trek nan bek trek nan bek manda nan na e nivel cu nan ta suppose di ta. Bo comprende? Enton eynan nan e trabou mester bini cu laga e mesun iniciativanan pero duna push na e parti competitivo. Caminda di no no focus solamente na esey, duna push na e parti competitivo pasobra na final di dia ora Un hungadó òf un atleta ku e medaya na nivel regional òf mundial, mi ta piando selekshon nashonal, ta henter bo nashon ta sali benefisiá for di dje. Bo a komprendé? Anto e ta kria nation building tambe, e ta kria patriotismo, anto esei tambe ta pusha otro talentonan den, laga bisa, den direkshon di E parti kompetitivo, pasobra i nan tin disiplina. Sin disiplina bo no por hasi deporte kompetitivo na nivel. Den deporte rekreativo no nesesariamente bo tin ku tene bo mes na reglanan estrikto, pero den esun kompetitivo, manera tempu ku ta tin selekshon, ta tin reglanan estrikto. Training ta kuminsá mitar di seis i meinta riba djadumingu. Bo ku den rekreativo bo ta haña fásil, pero bo mester tin mitar di seis na vèlt. Bo ku manera esei ta nifiká ku e anochi promé bo bo ta bai fiesta, so bo bo bin train optimalmente, bin presta na train pa bo kai den selekshon. Ta tin un un hopi hende ta puntra dikon bo ta muda train den trampa asina? Pero ta tin un pensamentu su tras. Ey tende pa bo ta fit na training Bo mester sa ku bo mester drumi trempan, ke men bo bai bebe alkohòl, kesenan. Ke men tin un disiplina su tras ku ta yuda bo tambe komo hende. Rekreashonal den tempu rekreativo por ta bo ta bo ta sali bai e dia promé bo ta bin pasobra e no e e e nivel ta un nivel ku no no tin un weerstand kompará ku ora bo ta kompetitivo. Eksaktamente. Anto i nanan nos mester bai buta un tiki mas, laga bisa, focus Kon nos por hasi e parti kompetitivo mas, na hulandes ta bisa, mas aantrekkelijk dor di bini ku insentivonan, mesun kos ku e parti rekreativo tin. Bo a duna un par di ehèmpel klave ku mi ke bai kai den ripitishon kaminda ku, ey, ora e atleta aki ku ta un super talento di mi ta presta, kon nos por hasi su bida di atleta mas fásil. No hasi su bida di atleta kompliká. Kamendi e ke yegi na nan, e tin tur e abilidat físiko i tambe mental, pero e e no tin e rekursonan pa dal e next step. Anto i nan nos a krea algu kaminda ku nos ta duna. Anto atrobe mi ta por bisa nos no a yega topsport ainda. Bo a comprende? Nos no a yega topsport ainda, pasobra esei atrobe tin hopi mas kos. Kamen sòru pa bo tin terenonan aksesibel na nivel pa hunga un kampionato na òrdu. Ora bo tin federashonnan manera sòftbòl tin awor aki, problemanan interno ku no por tin kompetensha, mester tin un struktura ku ta intervení na tempu pa e kos no bai largu, pasobra ainda bo ta amateur. Bo como ne riba e nivel di amateur ey ainda bo mester por tin un structura pa yega yama e e esnan involucra hey bin mes rato kico ta pasando aki nan pasobra e ta perhudicando henter un un federacion con nos por soluciona e cos aki. Cu bista riba e e desaroyo di bo atletanan pasobra na final di dia si bo ta riba e nivel di topsport bo atletanan ta bo bo produkto ku bo ta protehá dus bo nunka bo por pone ku nan ta bai keda un tempu inaktivo bo ta bai purba di mitigá kualke situashon ku por krea esei anto mi ta mi ta kere ku lokual bo ta bisa ta un mos anto nos a pas'é den hopi deporte anto lokual bo a trese dilanti tambe Bo a splika e hopi bon, pasobra bo a tin ta komprondé ku e guera ta kontra deporte rekreativo. Kompletamente no, pasobra kere mi mas bo mira anto e sifranan ku bo ta mira ku Kòrsou tin hopi hende ku no ta den bon estado físiko, ku eigentlik nos tin ku bai sigui traha hopi mas duru pa trese hendenan aki den un mihó estado físiko, ke eigentlik deporte rekreativo tin su tin su importansia, pero e no, no mi ta usa un palabra hulandes un ratu, e por bai ten koste, e no por di e desaroyo di bo deporte kompetitivo ku tin ku yega na e deporte topsport. Esei ta e issue, dus einan mester bai tackle anto E ku eduká e hende riba ei. Esaki ta pa tal motibu e deporte aki ta eksistí, e deporte aki ta eksistí pa e otro motibu, anto e motibu aki ta un motibu kompletamente diferente. Ora i nan mi ta kere nos tin ku yega pa e hende por komprendé. Anto lòs for di e hende normal e Hende ku doño trabou. Paso bo sa tambe di esaki, ta tin deportista ku pa e bai hasi deporte kompetitivo e ta no pa riba nivel di selekshon, pero si e bai rekreativo por ta pa e kompania mes, e ta pèrdè su dia di vakansi òf ku e no por bai, e ta haña su sèn. Ey, danki pa los mi, pasobra los mi word di trabounan, bai haña un vergoeding. Bai haña hotel pagá, koi kome pagá, bo bai un weekend. Pero e desbalansa ei ta pone ku ami konosé deportista di den yen deporte ku a legu mai kompetí, sa mi sa kal, mi tin ku train dos, tres bia pa siman den clubverband. Mi ta, pa mi tene mi mes riba nivel, mi ta train dos, tres bia mi so na kas. Mi tin ku kumpra mi suplementonan, mi konan pa mi kome. Anto tur e sèn ei ta bai, anto riba dje ora mi bai, mi tin ku bai na trabou, mi tin ku bai yena papel pasobra mi vakansi mi ta pèrdè òf mi ta bai buiten bezwaar mi ta haña pagá. Anto siendo djaki banda ta plus so mi ta keda haña, plus, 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 mi ta haña tal kos, mi ta haña tal kos. Anto e einan mi ta kere hopi hende bai tin ku bai komprendé nos dirigentenan tambe ku tin ku call e shot manera mi gusta bisa ku esei ta e kaminda nos tin ku bai bai atendé awor. Anto mi ta kere mas dia posibel tambe pasobra si no lokual bo a bisa bo ta hopi rato ta bisa e guera ta un guera pèrdí kaba. Sí, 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 e ta un guera pèrdí. Anto wak, ami a yega na un posishon tempu ku mi tabata team manager ku e tende, ok, ta e situashon aki bo tin, Bo tin ku tuma un desishon. Ku bo tin tuma un desishon, bo no ta bay forsa niun kompania, niun òf hungadó ku eigenlijk su kompania ta dependé di dje, laga e hasi su kos, pero mi ta bay guera ku esnan ku si ta d'e posibilidat. Bo comprende? Paso bo ta bo perde un bon estrella paso e tin cu bay hunga pa su compania, bo no ta bay forsa nada mas y nada paso bo ta gastando hopi energia, bo ta forma haña hopi enemistad, hende ta wak bo cara falso cu tur e conai. Laga cu e manda, ok, bo san si ta den e posibilidad, bo san si por, esey nos ta bay nos ta bay guera cune. Esey ta un manera caminda cu bo si bo ke sigui progresá, bo tin ku dal e stap ei pa esnan otronan ei mira, hey, hendenan aki nan tin un meta, nan tin un vishon, nan ta kana bai un direkshon. Anto esei eigenlik mi ta kere nos ku ta parti hasi e parti deporte kompetitivo tin ku bai focus riba dje, pasobra e bataya di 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 Manera ku nan a bira awor aki, bo no ta bai gan'é. E no, e no ta bai ta fásil, bo no ta bai gan'é. E mindset tambe a kambia hopi. Loke ku nos tin ku hasi ta kuminsá eduká si. Nos tin ku kuminsá eduká manera nos ta hasi awor aki, di splika, mas duna den kuminsamentu e definishon kla kiko ta diferensha den kompetitivo, kiko ta diferensha den rekreativo. Anto, kiko ta e peligernan si nos sigui e kaminda bai. Pasobra e peliger no ta pa kompetitivo so. Manera mi a bisa e peligro ta ser sa recreativo tambe pasobra ki ta pasa bo ta bo ta bezig ta hasi e circulo di esnan ku pa hasi e deporte recreativo chikitu i sera ku otro hendenan ku tambe ke hasi e kos recreativo pasobra nan no tin nivel pa yega competitivo no ta haña e oportunidat. Ke men tur dos banda ta Ta haña keda asina, flat. ta, Paso, ta, ta kai, ta kai chikitu. paso basically bo ta vooruis esun ku mester ta habitá den e mundu kompetitivo, bo ta kue nan vooruisnan den e mundu rekreativo, anto konsekuentemente nan presensianan ta manda tur hende ku lo tin ku biba den e kompetitivo Bai nan, nos ta gusta bisa ku algin papia, bai skua bleki. Sí, sí, ke batiman, Sí, paso, batiman pa mi den competitivo, batiman pa mi den sí, recreativo. paso Sí. mi, mi tin caminda di ta mas, anto Sí. consecuentemente eseinan no ta bai move, anto ki ta pasa bo ta haña e pueblo ainda e cifranan di hendenan ku no ta den bon estado ta sigui bira incrementá. Anto Bo sa Leonard un kos e guer. Canilio, un ko probe bo sigui un kos si, anto nos tin ka manda nos eigen boezem, nan ta bisa na holandes, nos un par di palabra holandes awe den kareda aki, pero e punto ta ku tin bia nos mes ku ta den e e parti kompetitif tambe tin hopi fayo ta hasi ku ta duna espasio. Un di nan ta si bo ta kompetitif Den deporte kompetitivo un di e insentivonan ta ku e hungadó ei tin speransa un dia ta kai den un selekshon nashonal i bai representá su pais por lo ménos un bia pa aña. Mi ta gosta bo sinseridat hopi. Bo comprende? Anto e kos ei si e no si si bo no ta bo no por sòru pa e parti básiko ei no tuma lugá ya kaba ta un panada patras. E di dos punto ora tin konflikto manera tin awor aki De softball ta pagá? Ki bo ta kere e Ki otro ki bo cabeza? bisa mi? Pa mi, si para warda Sinta warda, riba no. nunca. E ta ke bai move, I mean, nan ta ta recreativo ta den moveshon fin di januari te december. Si, Bo toch. move, anto caminda mester ta net andersom ku bo ta pone. Competitivo move di januari pa december. Bo comprende? Dus tipo di con asina nos tin cu manda, ami anto mi tin cu manda No, asina ta tambe. Nos tin cu wak kico nos tambe ta haci robes pa nos por corigi trek rek pa nos por haci e parti competitivo un tiki mas aantrekkelijk pa e hungador keda bisa, ey no, aki mi ta hoor thuis. Exactamente, bo a bisa e hopi bon paso na final di dia ki bo ke bisa ami cu mi tin cu keda warda keda trouw na e deporte competitivo cu no mes no ta cuida ami cu anto el bisa esun recreativo no anto bon mi a cuminsa bisa no mi a cuminsa bisa no pero mi ta keda mira cu esun competitivo ta gewoon ya kere den palabra anto los for di locual bo bisa esey ta e punto importante Kon bo ta kuminsá planifiká pa bo por kompetí, kompetí, pasobra na final di dia bo tin ku kompetí ainda, pero e úniko manera ku nos, ami, esaki ta mi opinion, ku nos por gana e guera pa pa manera, no pa mata nada, manera nos ta splika bo, pero djis pa pone tur kos na manera nan mester ta, ta un ora bin ku un struktura den kua e ora ei nos tin un struktura legítimo di tòpspòrt na Kòrsou, e no den papiá, pero ku e ta el a keda pasá dor di esnan ku ta kòl e shòtnan bisa esaki esaki pa un deportista kompetitivo. Si bo ta representá Kòrsou den un kompetensia internashonal ku bo ta parti di selekshon etcetera etcetera bo ta bo ta malu malu bo ta laga e laga FDOC mes traha e framework pa esaki e deportista e grupo di deportistanan aki ta haña tal i tal tal i tal tal i tal uniko kos ta ku bo mester ta disponibel pa ku e selekshon den voorbereiding mi ta bisa algu aki un dos luna prome bo mester ta disponibel nos ta yega na akuerdonan Ku bo ki trabou, si ta bo ki trabou òf skol, nos ta yega na akuerdo, team manager ta atendé ku nan. Asina, pretu riba blanku, tur hende sa ku esaki ta Kòrsou su struktura pa ku deporte kompetitivo. Paso awoki, nos ta bisa, nos ta usa e palabra struktura, pero e ta e ta bashí, no tin nada. Por ta ami no sa, abo a mira algu pretu riba blanku kaminda e ta kuida, e ta Tur esakinan e ta sòru pa e mucha su nutrishon, pa su preparashon. No tin nada. Awor aki ta tur kos ta on the fly. Ami sa di abo, nos ta papia hopi ku abo e retrao unu pa ku e selekshon di sòftbòl. Tin hende ta purba ku otro deportenan, pero unu riba nivel nashonal no ta eksistí. Sí, juist. Anto mi ta bai un tiki mas, nos ku komo bai e base. Nos ku bai e base kaminda ku nos ta kuminsá na Puntra kiko nos ke pa ku pais deporte. Kon nos ke pa nos deporte en general, anto nan bo ta por rekreativo plus kompetitivo plus top sport ku nan den un pakete, kiko nos ke logra kuné? Pasobra por ta ami ku bo sinta aki nan ta pretende ku top sport ku kompetitivo, pero por ta no ta esei e mayoria ke. E por ta posibel. Bo komo nente e ora ei, nos ta bay focus e ora ei pan desaroyá e parti recreativo, duna mas tantu hende ku ta posibel e oportunidat, anto e ora ei tur hende sa ku nan no tin nodi di manda awa laman. E ora ei ta den direkshon ei nos ta bay, esan ku ke hasi kompetitivo, nan sa e ora ei ora nan kaba skol sekundario, nan tin ku bay afó pa nan por sigui desaroyá. Bo komprendé? Pero nos mester ta Clear, duidelijk ku otro si. Unda nos ta, unda nos ke bai. Anto pone tur kos den e hòki ku nan bina nan mester ta, anto duna kada un e atenshon ku nan mester, anto laga nos vooral e hopi hende ku ta papia, bo sa kon ku hopi hende ta skucha nan, Profundisá den e materia promé ku bo trese algu dilanti, pasobra bo ta hasi mas daño ku bo ta hasi bon. Mas daño ku bo ta hasi bon. Bo komprendé? Kòrda bon, ta hopi problema Miami kuné na momento ku mi a tuma un desishon un tempu pasobra mi kier a protehá e parti kompetitivo. Bo komprendé? Pero ami no ta kulpa niun, ta gewoon mi di ta dos opshon di se nan no ta komprondé e materia òf emoshon ta dominá. Entonces esei esei nos tin ku wak. Nos nos tin ku distinguí for otro, pero pa bin bèk nos mester mester bai bèk base. Anto ami ta proponé bini ku un manera un konferensha ku tur e aktor, stakeholdernan, hendenan den field, hendenan den maneho di gobièrnu, den FDOK, tur ku tin di haber. Anto ban diskutí Kiko nos ke eigenlijk? Kon nos ta mira Kòrsou aki diesinku aña den deporte en general? Anto pa nos kuminsá tuma un desishon, anto pa nos sa, tur hende sa na unda nan ta pará. Si, e kos ta, e kos ta sin mas, anto wak, e komi di baby biskita e ta e ta un tiki skerpi, un tiki manera duru, pero wak, ku tempu mi a bin realisá un kos, mi tin kasi diesdos aña bezig den deporte, kubriendo deporte, skibiendo, papiando di dje. Ku tempu mi a bin realisá ku lokual kaminda nos ta aki tin di haber di un faktor tambe. Dor ku nos a yega un kaminda ku nos no tabata kosechá mas éksito riba nivel internashonal, nos a brasa grassroots, atrobe mi bai den e deporte di mucha i e deporte rekreativo asina tantu, pa modo di papia e ta e ta laga bo sinti ku basikamente bo pa tapa e e e e realidat. Mi ta tribi di bisa bo pa e mediokrisidad ku nos a yega riba nivel kompetitivo, nos ta tap'é ku logronan di ku no kòrda bon no ta logronan chiki no ta logro chikitu kon bai bin ta logronan pero nos e bashí ku nos tin riba nivel kompetitivo nos ke tap'é ku e otronan siendo e otronan ta di atrobe si bo komprondé e kon e e e struktura ta di kada un deporte i nan ròl no no ta di kompará manera un ehèmpel mi di esaki ta ami pa ku mi trabou. Tin bia ora mi ta purba di traha mi pagina deporte, mi ta kohe ehempel Vanessa Mercera a gana medaya, mi no por, esaki ta mi manera di wak, por ta mi ta robes, mi no por pon balansa mi pagina ku mi pone un algu rekreativo prome ku mi pone di Vanessa Mercera ku a bira kampion oropeo. Ku kaminda e top atletanan di e ramo deporte kompetí mi no mi sa bo ta komprende unda mi ta. Ami ta komprende bo bon bon. Ami Anto esei esei ta ami su etika pa ku ora mi ta bou atrobe mi ta pone tur pero mi ke yuda por ta un hende ku lo paga tino dikon kal ta pone esaki esaki huntu anto esei tog otro kaminda no ta pa No ta pa hasi su mas chikitu, pero pa ilustrá ku tin treinan, tin tin nivel den kada un kos, tin un un realidat pa ku kada un logro ta pará un otro kaminda. Anto mi ta sinti ku esei tin bia Hende ta komprendé manera bo gusta tal deporte òf bo gusta bo ta atletismo, sòftbòl, beisbòl, futbòl, dikon bo no pone tal kos? Pero tin un realidat, tin biaha mi ta bisa nan ta ni asina bo nan ta komprendé. No, anto bo sa atrobe i nada laga nos krusa frontera un ratu ora bo ta sigui un deporte internashonal, anto bo mes ku ta sigui e deporte internashonal òf kualke hende ku sigui deporte internashonal sea di Merka, di Hulanda, whatever ku nan ke sigui, bo ta mira duidelik ta kua ta e nivel ku nos ta papiando di dje. Korekto. Bo komprende? Na momento ku bini e parti di anto esei mi ta haña bon di di laga mi bisa laga mi kohe un poco riba Little League awor aki. Mi ta haña hopi bon di Little League ku semper bo skucha bon ora ESPN ta transmití nan ta duna bo e liña kòrá di Little League. Exactamente. Bo mende pero hopi hende ta scucha, nan ta wak, nan ta Wega, wega. Juist, bo mende pero bo tin cu scucha paso tin un diferencia, bo mende tin un diferencia, anto manera bo bisa ey, nos como hembra esey ta un logro grandi, pero nos mester educa nos hendenan cu nos mester sa kiko e diferencia ta haci, nos mester por compronde e diferencia di un deporte caminda bo ta bay competi riba nivel nacional. Un deporte nivel wak. Pasobra ki mi ta yama? ku Centro Dominicano del Caribe òf Juegos Bolivariano. E e e tipo di juegosnan ei ta haña hopi tiki atenshon na Kòrsou. Hopi tiki atenshon. Kaminda ku ta e top nivou Di nos region. di bo region. Kaminda no tin niun nivou mas haltu ku eseinan. Kaminda Úniko kos ku mas haltu ku den nos region ta Panamericano, pero nos tur sa e realidat tambe di Panamericano. Exacto. Kaminda laga mi kue tur e juegosnan mes. Kaminda kada un dje juegosnan ei riba den pa e region ei ta e top. Pa e region ei ta e top. Bo komprendé? Kaminda no tin mas top ke esei. Pero ta masha tiki atenshon, pero antes si tabata buta mas atenshon na nan, pero ku tempu el a man'é bai muri ku masha tiki atenshon. Kaminda ku eigenlijk ta eseinan ta bo top. Kaminda si un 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 mucha ku tin talento tin un soño, Eigenlijk, mayoria di nan, nan soño mester ta pa yega, no so pa competi Olimpiada mas, pero pa coge un medaya ooit na un juegos. Pasobra e cos ey tin un balor den mundu, no, asina grandi cu hende imagina nan mes, pasobra y nan bo ta hunga y bo ta competi Pa bo pais. pa bo pais, anto contra e miyonan. Exacto. Crème de la crème bo ta, e miyonan Miyonan den riba planeta. Bo a comprende? Ta mende no ta no ta gewoon no, ta un miyonan. Anto i nan nos tin ku bai focus, bai eduká. Palabra, eduká. Si, e edukashon ei ta hopi importante pa hende. Anto sin ke atrobe mi ta bisa ku Recreativo cu grassroots tur e con ey ta bon, nan bo nos mester y nan. Nan tin derecho a existencia, Anto ta 100%. Anto mi ta bay mas leu, ta nan ta nos base. Si. Ta nan ta nos base, ke mey di ta eynan nan ta nos base. Pero bo mester por ta duidelijk si ta na unda. Si. E drempel ta, anto na unda bo ta sigui bai. Awor, bo por kis tambe ku bo no ke sigui bai, bo ta keda iden pa semper. Pero no mester ta kla ku otro si, bo komprendé? Nos no mester hasi komo si fuera manera bo a splika ku, ey, ban tapa dor di hasi ki, hasi ki, hasi tòrnu. No, ban pone kos. Nos a sali kampion den sòftbòl suramerikano. Si ta kampionato suramerikano. Pero si nos bai hunga juegos di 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 kua esun di suramerikano atrobe? Suramerikano tambe tin juego. Odesur. Si bo bai hunga Odesur ta otro kos atrobe. Ta otro nivel. Otro nivel. Anto e koi ami ta eduká e softbolistanan ei tende ki kòke ta kampionato. Kampionato bo ta haña un par di hungadó bon si, Pero pero e ta ora e kambia. juegos no nan ta manda buska nan mihó hungadónan ku ta den university na Mi so na ta are wak, mi ta kòrda bo ta bisa ku mi ta kòrda di ta Mexico pasobra yun ta papia papia spañó. Yun papia spañó. Pero nan a bin ku un par di monster ku sa. Exacto, pasobra nan ta bin buska e mihónan ku tin ne riba e pais ku tin Mi sa ku ta 50 miyon ota 80 miyon hende ei. Nan ta bin. Ta harma bin. Harma bin den e juegosnan. Anto i nan nan mi ta djis duna un diferensha ku un diferensha entre e e e turnoinan anto i nan nan tambe FDOK tambe FDOK ku ta e e e mama tin ku kuminsá wak den nos kas tambe ei. Pasobra ke ta pasa e kampionatonan aki bo san komo federashon Mi ta akreditá bosan pa partisipá. Bo kon manera? Pasobra ta dor di partisipá na tipo di kampionatonan aki bo por yega nivel di juegos aki rato. No ku pa lor, ah no, ata un torneo leuk aki, nos inskribí haña un tiki sèn, bai gana medaya bia abou. Si kaminda ku eigenlijk e koe mi no ta bisa sla ergens op, pero un ta selekshon pa bin kon di dje. Bo kon manera? Ta un team reforsá. Exactamente, de koe bo bisa ei papia ku Cristina, Cristina nan atrobe nan nan ta trahando riba dje, nan tin un metodologo ku ta hopi importante, Sigur sigur, si so mi nos mi mes mi mes ta den parti di e komishon ei, pero un pero esei ta un parti chikitu. Si, pasobra nan mester di sosten tambe pa pa hasi posible. Pero bo sa Leonard, ora mi a tende bo papia hoy, e impacto di nos no den no participa den Weganan Olimpico mas, E tin su ròl pasobra antes, anto esaki tambe pa sigui eduká esnan ku ta wak nos, bo tin un siklo olímpiko ku ku ta kuminsá na final di kada Wega Olímpiko. E tin su trayekto di durashon di kuater aña, kaminda durante dje bo tin e diferente juegos, e kampionatonan di bo respektivo disiplina di deporte, ku ta bai kulminá den último aña i mei. Depende si tin sierto deporte por ta tin asta dos ku ta bai kulminá ku e klasifikashon ku bo tin ku den atletismo bo tin ku make e e minimum ku nan ta pone etcetera. Anto esei tambe ta un kos ku por ta pa nos tambe ta un ròl hopi grandi pasobra antes ta del mi ta mi a komprondé ku tabata delineá asina Weganan Olímpiko kaba un bia mi ta tin e kombersashon aki ku di felis memoria awor aki señor Junior Miller e ta papia ku ami ku ta papia riba e koe bo ta delineá asina Weganan Olímpiko kaba e aña bo siklo olímpiko. Tal kos tin. Anto tur hende sa fe trempan kiko tin, anto e nan bo ta bai wak. Pasobra no tin esnan ku bo tin klasifiká, pero tin esnan ku bo por bai a base di bo aktuashon di Weganan Olímpiko òf e kampionatonan previo, bo ta haña un invitashon atrobe, pero sin ke kita ku bo ta bai topa tòp tòp, si. Anto einan bo ta bai kuminsá traha bo framework. Ah, mi por mi ta bai Juego Centro Americano, mi por ta klasi busk'é pa klasifiká, bai Panamericano, anto tin kampionatonan meimei, esei mi ta bai wak, mi ta bai partisipá pa mi meke pa mi por buska klasifikashon. Pasobra por ehèmpel, anto mi ta papia den atletismo awor aki mi a papia ku Vanessa laatste, anto mi ta mi a papia, eri papia ku Marvin, ku Terrence, Den nan kabes, asina Weganan Olímpiko kaba, mi ta kòrda mi papia ku Terence, ora Weganan Olímpiko a kaba, ku el kaba di gana medaya, ya Terence ta sa kon e ta bai kané, e bolbe yega. Felipe Pelage tambe, mesun kos, ora el a kaba di partisipá, e sa kon e trayekto ta, kon e ta bai ta, unda e mester yega. Por ta e no sa e limita ainda, pero e sa ku ei ta e via aki mi tin ku kana. Anto, mi ta kere esei tambe, ora mirando nos no ta partisipá mas, tur hende, ah okey. E a worry. Ah, FDOC ta bisa juego sudamericano, pero pa bo biba e cos ei, e atleta tambe biba e trayecto olimpico ei, aunke cu FDOC atrobe nan ta haciendo nan best, pero pa bo haci e cos aki, pa bo trek e recht, e cos aki no ta di un abrir y cera wowo, bo mester aba bis'e bon. Tur stakeholder Mester bin huntu pa nos por traha e struktura, delineá tur kos, pretu riba blanku. Anto, anto, wak, e no a bira sniki den un serai wowo. Ta ku tempu nos a keda degenerá, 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 nos ta aki na awe. Kamen pa bo por konstruí e fundeshi bèk, e tin tuma su tempu. Kamen di, ami ta kere den un proyekto di binti aña, bintisinku aña. Ku nos ke yega nan, pero ku diferente stop pa bo por evaluá bèk, anto usando talentonan aktual i esnan ku ta bini, i e base atrobe ta bira bo kampionatonan lokal, bo struktura lokal. Tambe bo tin kuminsá drecha bo struktura lokal. Si na momento ku bo sa ku lokalmente e no ta bai, ya kaba bo sa kaba ku bo ta bai tin problema na kaminda. Òf bo tin keda importá hungadónan òf atletanan djafó pa representá bo. Bo tin ku keda hasié pasobra mayoria di atletanan tòpnan ta bai afó, pero bo struktura lokal ta hopi krusial. Bo mester por kuminsá inanan pa bo por kana man ku man ku e vishon ku bo tin en ieder geval pa bo kana yega na e tòpspòrt. Kuminsá inanan masha simpel, sòru pa tur federashon tin un kampionato, laga nos bisa, responsabel, sòru pa tur konfliktonan ku presentá di bo miembronan wòrdu solushoná, bo san tin e kapasidat ei òf tin ku buska e kapasidat ei pa hasi el, anto despues bo ta bai e siguiente stap. E siguiente stap, bo tin un kampionato ta drai selekshon. Primordial. Primordial, selekshon. Anto abo komo mama mester por akreditá kua ta e turnoinan ku bo ke pa e federashonnan partisipá na dje. Si nan ke nan ta bai otro, pero nan tin ku bai e banda di esnan ku abo ta akreditá. Bo komprendé? Anto einan bo ta kuminsá traha un struktura, un liña. No bai pa bai pasobra. No. Koe koe mi ta kòrda, mi a papia ku Cristina koe koe ta un koko nan tambe ke kita komo FDOC. So bo ta tin e realidat ku tur hende ke ban juegos bin tur hende a no nos ta nos ta bai wak por ta mi ta bisa un atleta nèt klasifiká pa bai pero òf e ta bai buska klasifikashon pero por ta bo ta bis'é no pakiko bo ta bai hasié anto no sa bo realidat kaba pasobra tin un realidat tambe den deporte deporte asina tin tin nivel anto awor si di chiripa bo ta bo ta bai buska klasifikashon e ta kosta sèn. E ta kosta sèn ku por ta por a aloká pa preparashon di unu ku tentativamente por a gana un medaya. No mi p'esei mi ta haña hopi importante e metodólogo ku a bini. Pa esnan ku no sa, metodólogo ta esun ku ta evaluá a base di aktuashonnan i talento ku un deportista òf un selekshon por tin den dje, kon e ta bai, kon e chènsnan ta pa e por yega na Éxito. Nos tin uno awor ki ta trahando ku nos federashon, anto ta algo hopi importante, kasi tur federashon grandi no. Nos tin uno di Chiripa awor ki tin federashonnan kuantu? Dos, tres ta traha huntu den komo nan tin un team di di metodólogo. Anto anyway bayendo di nan e metodólogo ta bisa Amo Lena, e aña aki softball mi ta kere, mi ta bisa algo, Canada Cup, ta un un torneo conoci, ta bisa bo, aña aki Canada Cup no, pasobra nos tin muchanan cu a strom door di hubenil, ban warda, nos ta bay, ban bisa, ban busca Juegos Centroamericanos, esey ta bira un momento di clasificacion, un di midi pa nos, anto por ta e sèn pa Canada Cup e ta bisa, mi ta loke, mi ta bisa algo aki, boxeo, boxeo tin un boxdor di 20 aña cu ta ku ta ama aspirá pa bai gana pasobra aña aki den su kategoria di bokseo tin diferente gai ku a strom dor bai sea profeshonal. Anto asina e e ora nos yega e nivel di evaluashon ei ta e ora ei nos ta kanando e kaminda korekto pasobra e ora ei bo sa kon pa aloká atrobe pasobra tur hende ta bisa tur bia no tin sèn pero tin bia bo mester ta kreativo i sa kon pa aloká bo fondonan pa saka lo máksimo for di dje i no djis bisa So ami tin fe tempu mi tin tinu, no tin sèn, no tin sèn, no tin sèn, no tin sèn. Ni lo no bai tin sèn tampoco. No ta, no, exactamente. Kon si mi por pone. Exact, juist. E mentalidad di nos mester tin. Si. Anto, pa bo a bisa fe kuminsamentu, un di e definishonnan di deporte kompetitivo ta preparashon. Si. Anto tur e partinan ei ta konta parti di e preparashon. Anto e preparashon ta kuminsá for di e team. E federashon lokal mester sòru pa e teamnan ta bon di vut. Anto e federashon mama tin ku sòru pa e federashon lokalnan ta bon di vut. Bo comprende? Anto inanan bo tin ku kuminsá prepará bo téknikonan. Bo tin ku prepará bo dirigentenan. Awor aki, wak, pa años Pa años no tin preparashon pa ni téknikonan ni pa dirigentenan. Kame nos ta hasi loke ku nos sa. Bo komprendé? Eksakto. Anto e kosnan ei, si bo no por sòru pa e basenan ei, nos ta keda hiba hèmber laman. Anto e ora bo por tin kuantu sèn ku bo ke kalili, pero si bo no tin un struktura ku bo ta kuminsá prepará bo hendenan a base di e definishon korekto di loke ku nan ta hasiendo, paso asta esun rekreativo tambe mester preparashon. Eksaktamente. Bo ne, asta dirigente i nano tambe mester un preparashon pa bo por hasi e kos konforme e kriterionan ku tin pa deporte rekreativo, esun kompetitivo pa bo hasi e kos konforme kriterionan ku tin pa pa kompetitivo. Anto nos sa ku pa años nos dirigentenan, ami ta den dje, Nos dirigentenan ku ami den dje, ku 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 nos téknikonan no ta haña un preparashon. Anto preparashon ta kontinuo. Ta awe bo ta bai un kurso, anto bo ta kla. E kos bo ta sigui desaroyá, kada dos aña bo tin ku refresh òf kada aña mes. Anto asina ei nan ei por prepará e atletanan. Anto, bo sa. E cuando cu ta banda di e structura, so ainda e structura mes tin cu bin. Bo sa, si mi ta gosta combersa cu bo, bo a ilustra algo atrobe bayendo riba e base cu nos a cuminsa riba e bruacion cu tin pa cu deporte recreativo y deporte competitivo cu lo bira eventual e topsport. Bo a menciona algo hoy, bal oro. Un otro bruacion mas cu a un otro problema cu esaki a crea. Pasobra e tecnico cu bo ta papia ey Básicamente dor ku el a drei den, ban bisa, grassroots, El a strom door, por ta ta su yu, por ta ta un konosí, nan a gusta kuné, ta un bon hende, kon bai bin. Pero den grassroots, a preparashon bo mester. Bo ta lesa un buki, un YouTube channel ku tin dos tres gol awendia. Bo ta drei un un grassroots, kual ta e base, usando Letterly komo referensia, ta e base, boluntario, hende ku ta yuda, e koke den famia pa e mucha mira edifiká ku krea un bond ku por ta su tata den e kaso aki. Pero nos na Kòrsou a kue e mesun tékniko ei no sigui strom dor ku nos. Nos a yega no man's land aki pa bo si paso pero e anti hende òf tenminste no tin sufisiente hende manera bo ta bisa téknikonan ku ta sigui aña Preparashon, Sigui sigui absorbá mas di lokual e mundu di preparashon di tékniko tin. Anto bo ta haña bo konsekuentemente ku esun ku tin e base ei di grassroots, mi ta bis'é, Ah, mi ke pa bo prepará mi siguiente top atleta. Ok, e ta keda wak bo, pero ya e tin, ta e tin. Ta e, anto e ora mi ta mi ta haña ku nos ta bezig ta. Mi ta, mi, e palabra korekto mi na pero mi ta purbi verwoord esi. Nos ta bezig ta abusá di e tékniko ei, pasobra e tékniko ei ta grassroots, e ta ta e parti boluntario kaminda bo ta yuda e muchanan ku ta bin ser konosí ku e deporte. Pero in godsnaam, nan ta bisa bo na hulandes, kon bo ke pa ta e ta prepará bo siguiente top atleta? Ja, esei ta e realidat ku nos tin aktualmente, anto wak, nos tin ku nos tin ku bai mesa, nos tin ku bin sinta huntu, nos tin ku kuminsá papia riba e kosnan aki, habrí ku otro, mester por pone e e kosnan manera nan mester ta, sunu manera nan ta riba riba mesa pa si eigenlijk so atrobe sin mi no ke mi no ke ilusiona ni nada pasobra por ta tin hende of por ta e mayoria hende ke pa e koke da manera ta aki e ta ok bo wone anto nos no ta stress Pero si nos ta pretende algu konhuntamente, nos tur ta pretende algu, ey, tene ki nos deporte, laga nos ban pone kaminda e ta supos di ta, anto e ora ey nos mester pone nos tur su bèrdatnan riba mesa, anto puntra nos mes òf fiha un posishon unda nos ke bai. Rune e punto den bida ta asina, den bida no, si mi no sa ki mi tin na bo Kalili, ta ta day to day mi ta wak kiko nos ta hasi. Day to day. Rune, day to day. Pero si mi sa kiko mi tin na Kalili, mi sa presis Ki plan mi bin kuné adelantá pasobra mi sa kiko Kalili por yuda mi kuné, mi sa ki direkshon nos por bai. Bo a komprendé? Anto esei ta e klaridat ku nos tin ku bin kuné den deporte, anto e ta mas, e rais ta mas profundo ku nos ta kere, nos a tochi diferente aspekto, mi sa bon bon ku tin hopi aspekto mas ku e hendenan ku ta sigui nos ta bisa, ah no tal kos tambe ku nos no a tochi, pero Esei ta e prinsipalnan E awor aki. prinsipalnan. Pa djis kuminsá. Juist. Anto nos tin ku bai e fundeshi dor di definí duidelijk pa nos kiko nos ke, anto definí duidelijk kiko ta e diferenshanan. Anto djei kis e ora ei kiko nos ke hasi. Anto asina nos ta keda desaroyá. Anto ami ta kere ku nos tin e kapasidat na Kòrsou aki. Nos tine numa atrobe nos reto di mas grandi ta di sinta na mesa manera mi ku bo ta sinta aki wak otro den kara anto bisa ey ta tal kos tal kos tal kos tal kos keda laga bisa mas mas konsiso menos emoshonal ku ta posibel atende ku e e rais dje problema. Anto e ora nos a logra, si no ya aki mi sa ku ta sinku aña bo ta invita mi por ta den otro setting. Bo bira menos sigun mi kaba, ora ta pari aña, pari aña. Si, anto e ora nos ta papia mesun kos atrobe, anto ta leuk, pero ya. Bo no ta mira kambio. Bo no ta mira kambio, bo komprende? Esei ta pa ami hopi importante, p'esei mi bisa Ora bo ta, anto mi ta mir'e, awe mi bisa bo esun di nos a papia di parti tékniko, bo ta wak na preparashon di hungadó. Mi ta bai hasta mas leu, esun di arbitronan di tur deporte, tur deporte tin arbitro. Preparacion. Ki bo, anto mi ta tende hopi hende ta critica, wak, mi ta bisa tur hende esaki, nos deporte, nos tin tur cos cu nos merece den nos deporte. E ta zona duro locual mi ta menciona, Bo kere si nos drecha nos arbitro na nos deporte ta si nos drecha preparacion di nos hungador na nos deporte ta bira no but nos drecha nos tecniconan ta ora tur drecha y ori nos ta bay dilanti pasobra awoki nos ta gewoon drei den e draai. Nos a normalisa hopi cos. Ami ta bay bisa mi ta caba bo zin pa nos a normalisa mediocricidad esey nos a normalisa den deporte pasobra deporte no Deporte ta un otro mundu, un otro deporte kompetitivo ta un otro mundu, un mundu ku nos lamentablemente ta ta kore p'e. Nos ta ora tin éksito nos ta nos ta tochi e, pero pa deporte kompetitivo Kòrsou ta leu fi kas. Nos nos por hasi e parti rekreashonal i kere tapa nos mahosnan di e deporte kompetitivo kaminda bo a bon no Leonard, anto no ta pasobra ta sinta aki nan. Mi saka awor aki atletismo, softball y baseball. Abo bisa mi awoki riba nivel di deporte competitivo. Mi ta papia di baseball, Copa Caribe, abo sa bira campeon di e campeonato Sudamericano, Glenka a logra medayanan regional den competencianan. Awoki, danki Dios nos ta tin otro ramo di deporte, pero prome ke aña aki, bo bisa mi. Kua ta e deportenan riba nivel topsport kompetitivo ku a hasi algu? Bo sa, e ta duru i tambe ferfelu pa bisa, pero e realidat ta ku riba e nivelnan nashonal E ta nos lastu dékada nos ta tin hopi hopi tiki resultado. Ya, nos volleyball tambe, mi lubida riba ta tambe resien, pero. Si, pero nos ta pa e kantidat di deporte ku nos tin, e persentahe, wak, ku bo ku bo ku e juegos mes, ku bo ku e juegos mes, wak, nos tin tres juegos ta bai despues di dies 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 ku nos por partisipá bèk na juegos, ta e aña aki tabata di tres juegos. Nos no a yega un man yen na medaya den tres juegos. Glenka tin dos, no Glenka tin, Glenka ku e, ah esei ta ora bo ku e sudamericano ku bolivariano, pero No, pero den juegos Centroamericano y Caribe mi ta referi awor aki. Glenka ku e tres juegos. Awor aki tambe nos ta tin un par ke nos tin tres medaya. Si, wak, anto ta esei ta e nivel ku bo ta midi bo nivel nashonal. Esei ta e nivel ku bo ta midi bo nivel nashonal. Bo mester si bo ke wak ta unda nos ta, bo tin ku hisa kara wak ku e Centroamericano di Caribe, anto bo ta wak den topnan unda nos ta. Spil den nos kara. Juist, esei ta e spil. Nos no ke usa e spil ei, nos no ke usa e spil ei, pero ta esei ta e spil. Softball no a kohe niun premio den niun di e juegosnan ei. Nos a tin bon kompetensha, pero nos tabata en staat pa a kai den e mihó kuaternan. Exactamente. Bo comprende? Anto i nan ta esei ta e spil, e spil, e realidat na unda nos ta. Anto, anto wak, atrobe, niun hende no ke kue e spil ei. Bo comprende? E spil ei ta muchu kruel pa bo kue pasobra bo ta den realidat. No, e spil ei nos no ta mishi Esun kuné. rekreashonal, esun di grassroots, ah, ata nos ta logra aki. Juist. Bo comprende? Pero no ta e realidat. No ta, esei no ta e realidat. Anto i nada nos ta awor aki, anto anto nos tin ku kuminsá ta eerlijk ku nos mes, sin ke mustra dede niun kaminda pasobra ami ta den, ke mende si tin Laga mi sa kulpabel, mi tambe ta un di nan. Ami tambe ta bisa mi tur mes por, pasobra mi tambe ta skibi di dje, mi tambe mester por sigui eduká mihó. Anto mientras tanto si e no ta pasando, mi tambe ta parti di e problema. Anto mi ta kere mindset ku nos tin hasi, un tin un mas kulpabel ke otro, nos tur ta kulpabel, ban awo. Ban awo, awo nos tin ku ban. Si, eksaktamente. Awo nos tin ku ban, ban dal e stap, bo por kuminsá na chikitu, pero A lo menos nos ta bisa, ey, boso ta pasa ban den direccion aki. Sobranan ta join na caminda. Anto ta un trayecto, ta un fase cu ta tuma su tempo, mesun cos cu den nos a cuminsa cu seleccion di softball bek. Despues hopi aña ke no tabata competi internacional, nos a cuminsa competi 2017, tabata un trayecto largo cu op gegeven moment nos a cuminsa haña resultado. Pero ya, lamentablemente sobra ta historia. Pero en ieder geval, bo ta mira ku ta un proseso e ta tambe pa bo deporte en general, basta bo bo sa òf bo definí kiko bo ke. Den koe, den koe. Leonard, danki, nos a kombersá, kere e mensahe, un bia mas tin ku sali. E wou a keda esnan ku tin ku tuma e desishonnan i nos tur ku tin ku tin ku duna un tiki na e totalidat, nos tin tur bai hasi e trabou. Paso deporte kompetitivo ami ta bis'é, mi sa nos e tin e tin derecho di eksistensia na Kòrsou, e ta un kos ku Kòrsou ku semper a kere den dje, awor ki nos tin reaktivá Anto ban pone deporte competitivo di Corsou caminda ta pasobra nos por. E ta historia mustra den recientemente tambe nos a mustra cu nos por, pero ban hacié. Trabou tin. Esaki tabata otro edicion di Den Cayente di Wega, conversacion interesante cu Leonard Angela riba e structura di nos deporte competitivo. Spero cu bo a gos'é. Anto nos ta bisa bo yori te otro bia, cu poder di Dios.